Аԥсуа радио аҟны аиҿцәажәара. Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыҷкәынцәа, иара убас зхацәа иҭахаз рзы агәыразратә хәылԥазы еиҿкаан «Аҟәа амҽыша». Уи ирызкын агәыразратә фонд «Кьараз» 2013 шықәсазы имҩаԥнагаз апроект «Аԥсшьаразы азин» иалахәыз 50-ҩык аҳәса. Апроект анагӡара шалыршахаз ахшыҩҵакс иаанарԥшуа, иара убасгьы уи алахәхара азыҳәан алԥшаарақәа шымҩаԥысуаз, абарҭқәа еилаҳкаарц, ҳалацәажәарц Аԥсуа радио студиахь ааԥхьара иаҳҭеит агәыразратә фонд «Кьараз» анагӡаратә директор Кадыр Аргәын. Кадыр, бзиала уаабеит. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз, Аԥсуа радио азыӡырҩцәа. Апроект иахьӡуп иара «Аԥсшьаразы азин». Ахшыҩҵак, нас, иара иаразнак еилукаауеит аԥсшьаразы азин шырзаԥышәҵаз, насгьы апроект алахәцәа ралԥшаара шымҩаԥысуаз еилаҳкаар ҳҭахын. 50-ҩык рҟынӡа уи ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәаны иалахәыз роуп. Апроект хыркәшома, анагӡара ацҵара шәгәы иҭоума, абарҭқәа ҳарылацәажәар ҳҭахын. Ҳәарада, иара ахаҭа апроект егьырҭ апроектқәа иреиԥшӡам ҳара ҳусураҿы. Иара иҿыцу апроект, иара автор ҳәа, иара апроект иҳадызгалаз асовет ахеилак «Кьараз» Наталиа Милованова лоуп абри еиҿызкааз иара ахаҭа апроект. Уи зыӡбахаз, ҳәарада, аибашьра ашьҭахь занацәа, зхацәа иҭахаз, зхәыҷқәа ҭахаз, 30 шықәса рыҩныҵҟа рхәыҷқәа, дара рмоҭацәа ҭагылазаашьа рхы азыҳәан иаԥымҵакәа рхәыҷқәа рааӡеит. Убри ҳазхәыцит, дара рыԥсҭазаашьа ирылдыршаз абри ирацәамзаргьы иҭабуп раҳәара, абри шьаҿала, абри апроект ала. Аҭҵаара ҳалагеит Аԥсны зехьынџьара иахьынхо, аинформациа еизаҳгон ҳусураҿы, убри асиақәа ҳадыргалоз, иҭаҳҵаауан ҳа ҳкритериақәа рыла абри апроект рхы аладырхәыртә еиԥш. Нас иргәаҳаршәап ҳзыӡырҩцәа, агәыразратә еиҿкаара «Кьараз», нас хадаратә лашәара аус зцыжәуа, хшара рацәа змоу аҭаацәа, иара убасгьы социалтә ҭагылазаашьа хәыҷык иахьрыцҳау ҳҳәар ҳалшоит, маҷк амамзаара ахьыҟоу аҭаацәарақәа абас еиԥш иҟоу аус рыдыжәулоит. Шәара хылаԥшра зышәҭоу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара атәы ҳҳәозар, Кадыр, иахьатәи аамҭа азыҳәан урҭ рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Насгьы алԥшаара уи 50-ҩык имариамзар акәхарын. Ҳәарада, уажәы ари аинформациа иҭуҵаароуп. Уажәы, ҳәарада, зегьы аԥсоуп, ԥсшьара ушьҭыртә еиԥш, аха раԥхьатәи ҳәа иҳаԥхьаӡоз ахаангьы џьаргьы зыԥсы зымшьаз. Убыс ҳәан раԥхьатәи акритериа ҳхахьы, ҳҿаԥхьа иқәҳаргылаз. Актәи аетап, ааԥын, уажә шықәсык, уажәаԥхьа. Ааи, уажәаԥхьа бжьҩык аҳәса абас ԥсшьара ҳашьҭит Пицундатәи аԥсшьарҭа ҭыԥ. Ҳәарада, ҳара раԥхьатәи абри аетап, агәыԥ иҳашьҭыз, ҳа ҳҟынӡа абри иаҳбаз дара рхымҩаԥгашьа, абри ахаангьы џьаргьы рыԥсы рымшьакәа, Ахӡыргароу мап иаашьҭым, зџьабаа рацәоу анацәа ҳәа, информациа иаҳбаз абри ргәышьҭыхра зегьы убыс иҳаӡбеит, ари апроект анаҳкылаӡом, иаулакгьы алшара ҳаԥшаароуп, абри апроект наҳагӡароуп ҳәа. Ҳәарада, ари апроект ахарџь рацәаны иаҭахын, ҳара ашәҟәы ҳҩит аҳәынҭқар иаԥиҵаз акомиссиа, Аџьынџьтәылатә аибашьра аныҳәа аԥҵаразы убри акомиссиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азыҳәан иҟаз аҳәынҭқарратә комиссиа ашҟа инашәышьҭит ашәҟәы. Ааи, ашәҟәы инаҳашьҭит абри ахаҭа апроект. Ӡыраҳгеит уа, ирзеиҭаҳҳәеит иара апроект ахырхарҭа ҵакыс иамоу, ишаҳаӡбо абри азҵаара, дара адгылара ҳарҭеит. Убри акомиссиа адгылара анҳарҭаз, ҳара егьырҭ хә-етапк иаҳашьҭуаз анацәа, убри дара аҳәынҭқарра рыбзоуралоуп убри апроект аҵыхәтәантәи ишеиҿкааз. Ҳәарада, 50 ари егьырацәам, егьмаҷӡам ҳа ҳзыҳәан абри шықәсык рыҩныҵҟа. Ари досу ҭаацәа ирхыргаз агәаҟра, убри иаҳзеиҭарҳәоз ҳгәаҟынӡа инаҳгон. Ари зегь аҭоурых аҿы иаанхоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Иацыгьы анацәа ролик ҳасабла 5 минуҭк ицоз абри аибашьраан рфотосахьақәа ҵаҟагьы уа ианҵаны шаҟа рхыҵуаз ианҭахаз, угәаҟынӡа инаугарцгьы инаҳгон. Иреиҵаз 18 шықәса ихыҵуан. Уи иан лыԥсы ҭоума? Иан лыԥсы ҭоуп, иацы ажәагь сышәҭ лҳәан, ажәа илҳәаз зегь ҳалаӷырӡ ааит, ҳәарада, избанзар ус. Лыхьӡ угәалашәозар, Кадыр? Сгәаламшәаргьы ҟалап, Гагратәиуп лара. Сыҷкәын заҵә дҭаххеит, лҳәеит, 18 шықәса зхыҵуаз. Сыԥшәмагь 7 шықәса ҵуеит дҭахеижьҭеи, уигьы Аԥсназы есқьынагь дазықәԥон, са соуп иаанхаз агәараҭа, лҳәеит. Ицәгьоуп абри изы аҭоурыхаҿ иахьа иҳамоу, убри еизҳауа аҿар, еизҳауа иахьа ахәыҷқәа убри аҭоурыхаҿ ирзаанҳажьроуп, ирдыруазароуп, рхы иамеигӡакәа ҳҳәынҭқарра изықәԥоз. Иахьа иҳамоу убри пату ақәҵан, ҳаидгылан ԥхьаҟа ҳцароуп иахьа, убас сгәы иаанагоит. Кадыр, иуҳәеит, нас, 50-ҩык алахәын апроект, актәи агәыԥ быжьҩык, ус ишашаны, нас урҭ анацәа рыԥсшьарҭа мацара акәымкәа, дара хәыҷык ргәабзиара ашьақәыргылара азыҳәангьы лшарақәак аԥҵан, агха смыхьуазар. Ииашаны иазгәоуҭеит, нас, уажәы зыӡбахә уҳәаз ан, 18 шықәса зхыҵуаз, нас, зыҷкәын дҭахаз, Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан, ус еиԥш шаҟаҩы анацәа иҭабуп ҳәа рамҳәаӡакәа иҳацәцаз, зыҷкәынцәа рыӡбахә џьаргьы, нас, иарбам ҳҳәар ҳалшоит, еиуеиԥшым, нас, 30 шықәса ҵит, ганкахьала уахәаԥшуазар, имаҷӡам, аха убри аан аамҭа хҵәаха оумакгьы ирацәамзар ҟалап, Аԥсны зхы ақәызҵаз арԥарцәа рыӡбахә ҳҳәартә еиԥш зегьы анацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәартә иахьа уажәраанӡагьы, нас убри иҭабуп аҳәара ахьаламыршазгьы ыҟоуп. Ус еиуеиԥшым, нас, афотоцәыргақәҵақәа роума, ҽакоума, ҽакоума, ҟарҵоит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Абри шәпроект иалахәыз анацәа, насгьы иара убас зыхшара зхатә ҩызцәа рыда рааӡара зықәшәаз аҳәсеибацәа шәрацәажәон. Ишԥарыдыркыло, хымԥада, иҟалап, ас еиԥш иақәымгәыӷӡозаргьы ҟаларын, раԥхьа шәаннеи инрашәҳәоз ишԥарыдыркылоз? Насгьы шаҟа мшы аԥсшьара еиҿкааз, абри хәыҷык иаҳа инарҭбааны иаҳзеиҭаҳәар, ирзеиҿкааз аҭагылазаашьақәа. Ҳәарада, дара рыԥсы ахьыршьоз мчыбжьык рыҩныҵҟа, уи санатортә курорт ҳәа иара аҭыԥ иахьӡуп. Ҳәарада, уа аҳақьымцәа аус руеит. Насгьы уа еиҿкаан абри асанатортә курорт аҿы иоу аԥсшьарҭа аҭыԥ аҿы, убри угәабзиара аганахь уашәызар иҭуҵаауеит, ашьа инаркны зегьы абри аузи зегьы иаҭахыз убра информациа ҳасабла иҭырҵаауан, ауаҩы ицәа-ижьы иамоу. Нас уи адагьы убарҭ мчыбжьык рыҩныҵҟа даргьы ныҟәарақәагьы рзеиҿкаан. Ныҟәарақәоума, даргьы убра рыҩныҵҟа рыԥсы ахьыршьоз, хәыҷык ргәы ҽакала иҟанаҵеит, дара рыԥсҭазаараҿ рхьаагь хәыҷык иартәеит. Ҳәарада, уи рхьаа ахаангьы иартәом, аха акы акәзаргьы хәыҷык, маҷӡак иадамхаргьы азҿлымҳара акырӡа аҵанакуеит, хымԥада. Мышкы, ҩымш ҳәа абри аԥсшьарҭа ирымаз, ргәы шьҭнахит хәыҷык. Ҳәарада, уи ашьҭахь, ԥсшьара ашьҭахь, Риҵагьы ихаҳгалон уа аԥсшьарҭа. Иара иаҟан аҭаацәара, ахаангьы Риҵа ихамлацызт. Риҵа ахаан ихамлацызт. Афонтәи апещерагь зымбацызт, избанзар, ха ҳамаӡамызт рҳәеит, ҳара ҳхәыҷқәа шаҳааӡоз аамҭагь цеит, ҳаргьы ҳажәит рҳәеит. Ҳәарада, ари апроект инагӡатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит, еиҭахгьы рацәоуп ҳанацәа, аҳәса. Абас ҳара иаҳзаанхаз аамҭа ҭабуп ҳәа анраҳәара. Убас са сгәы иаанагоит, ари крызҵазкуа апроект ҳадагьы аҳәынҭқар изы крызҵазкуа проектуп ҳәа ансыԥхьаӡоит. Сынтәагьы ус еиԥш апроект ацҵара азыҳәан алшарас иҟои, шәрыдҵаалахьама, аҳәынҭқарра ахь ашәҟәы нашәышьҭхьама? Насгьы абри аԥсшьара анаҳҳәа, аӡәы изыҳәаны ахарџь шаҟа ртәу аҟынӡа ус дыррақәак шәымоума? Аӡәы изы 30 раҟара абас изтәоит мчыбжьык рыҩныҵҟа. Ҳәарада, ҳара макьана уажәы аӡәгьы идаҳамгалаӡац, аха ҳгәы иҭоуп, информациагьы аизара иаҿуп, иара аҭаацәа ари аинформациа адунеи зехьынџьара иӡыргахеит, иҳадҵаалогьы рацәахеит, асиа анҵара ҳаҿуп, иҭаҳҵаауеит. Агәра ҳгарц ҳҭахуп, ари сынтәа ҳазҭалаз ашықәс инаҳагӡап ҳәа ари апроект. Қадыр, ишәыдҵаало, нас, ас еиԥш адырра анаҩс ишәыдҵаало ыҟоуп аҭаацәарақәа, уҳәеит, инықәырԥшшәа акәзаргьы, иахьатәи аамҭа азыҳәан шаҟа рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡои асиа, 50, 60-ҩык, уи ҵыԥхтәи ашықәс иалагаӡаны иалыршахын, аԥсшьара азыҳәан азин захьӡу апроект рхы аладырхәыртә еиԥш, сынтәа акәзар, рхыԥхьаӡара иҵегь иацлозар акәхап. Иацлозар акәхап. Изҭаху. Уи алшароуп. Алшара ҳаур, 100-кгьы ҳашьҭыргьы ауеит. Алшара анимуа ауаҩы иааимҵәо акы. Алшара ҟалароуп. Иацтәи ахәылԥаз аҿы, нас, шәара анацәа рзыҳәан еиҿышәкааз, насгьы аҳәса еибацәа, зхатә ҩызцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рзыҳәан ахәылԥаз еиҿышәкааит. Уахь арҿиаратә коллективқәагьы ааԥхьара рыман, хәыҷык иаҳа ирлахьҿыхны ргәы рхашҭыртә еиԥш, аамҭа бзианы ирхыргартә еиԥш алшара аԥҵан. Аригьы аҳәынҭқарра адгылара алоума, мамзар излалыршахеи ари ахәылԥазгьы аиҿкаара? Ари ахәылԥаз еиҿкаан ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, иахьа згәы былуа аԥсуара аҳәынҭқарразы ҳазыдҵаалаз мап ҳцәырымкит. Иацтәи ахәылԥаз иара ахыбра инаркны, афатә инаркны, зегь хәыда-ԥсада иҟаҵан. Сара аԥхьаӡа иҭабуп идуӡӡан ласҳәар сҭахуп Ерцахә аиҳабы Ирина Заракәоуԥҳа, хәыда-ԥсада зегьы убри иацтәи ахәылԥаз убри еиҿкаан ла лыбзоурала. Егьырахь аԥсуа артистцәа, арҿиаратә коллективқәа, арҿиаратә коллективқәа зегьы хәыда-ԥсада ҳанацәа ашәа рзырҳәеит. Ргәы шьҭыхны иацы иагьыкәашеит, иагьышәаҳәеит, ҳәарада, анацәа. Убри ахаҿсахьа анубо, абри дара иԥсыз рыԥсаҭа лашахааит, хәышҭаара мыӡӡеит ҳәа убас иацы ҳгәаҟынӡа инаҳгеит. Егьирахь ҳгәыӷуеит абас еиԥш апроект наҳагӡоит ҳәа, избанзар ари ауааԥсырагьы еиднакылоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыҷкәынцәа, иара убас зхацәа иҭахаз рзы агәыразратә хәылԥазы еиҿкаан Аҟәа амҽыша ахәылбыҽха. Уи ирызкын агәыразратә фонд Кьараз 2013 шықәсазы имҩаԥнагаз апроект «Аԥсшьаразы азин» иалахәыз 50-ҩык аҳәса, дара алшара рыман аԥсшьарҭа ҩны Самшитовая роща аҟны иԥсыршьаган аамҭа ахгара, аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәагьы рзеиҿкаан. Апроект анагӡараан аҳәынҭқарра адгылара ҟанаҵеит. Апроект анагӡаҩцәа агәыӷра рымоуп иара сынтәагьы иацҵахап ҳәа. Ҳара ҳастудиа ашҟа ааԥхьара иаҳҭан ҳиацәажәон агәыразратә фонд Кьараз анагӡаратә директор Кадыр Аргәын. Кадыр, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Апроект анагӡара азыҳәаны ишәымоу агәазыҳәара, иара убасгьы алшара ҟалааит зегь раԥхьаӡа иргыланы. Абзиараз. Ҭабуп, ҭабуп, шәаргьы аманшәалара, ҭабуп инагӡаны.